ini itu lah so demonstration kedunang ko katheke jadalam tabe teke damtang 25/8/2023 itu Karbi Anglong Autonomous Council PNRD Department pen isi notification oleh Prabjin pen lada new VDCs keseng je pansi alang letum pulu tar lage la so putha bangke nili tumahin pen ke pinrem pon lo la pen opos lo la bangke itum inglong aso tum ke la ke kroitun thekte athek ke kroitun thekte bangke ilitum kadung beta chini lo schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause EFG ateng pensi ilitum chesong pon bom bom la pen ke traditional system ateng pensi village development council dak pangni nangji pusin litum ke hang pon bom athe traditional system ave pulote Karbi a system along bangke culture language pen chenglok costume kadug we anta penan akasik sak doji pusin litum thek pon lo tasila schedule to the Indian Constitution arona teng pensi dak pangni bek nangi pusin litum hang pon lo la pen ke la so puthak non la pangni ipo bangke nilitum asap ta chedon dun thekte la pen ke ansuse intangkring pen so ke song i phanili tum chisik pom bom lo la pen ke kiwang jilang hut kadug beta Karbi Anglong ara da tum ta la so ke song lo bangen nang chirap dun hi sinili jongdaming tu la pen ke la so puthak Karbi Anglong Autonomous Council atum la a od he ke klema bangke nilitum asap ta chedon thekte tasi kedamtang komat koson lo le ke chokche la bangke nilitum jongdaming tung te sitamet non dobom council atum si dobom lo por la sumse arpulo la ke VDCs ke klem ke la ke gaon panchayat system lo la pen ke alang litum non chief minister kaning je teng pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pola mabelo Assam state long basi within December ang bong gaon panchayat election ka padoji phansi por i la sinili tuma bangke pudam kang tuma bangke la dake traditional system ateng pen si donang ji sukhidul arona teng pen si donang la pini la so puthak jong si patoy te pen la so ke claim ji pulote la ke rathur pa ka movement bangke dokok pal hal so movement bangke la ke a responsible ke Karbi Anglong Autonomous Council la pen ke state government atum si adailu pusinil tum jong pol da kapang akisung bangke la so VDC sa bangke general atum aphan traditional system kali schedule a meaning amasi vedet po la ke ladak bangke non bangke la so VDC sa bangke latum a system ke klema teng pulote bang pharo ke thom bang suri ke thom pen bang pharo bang suri pho angbong si latum isi VDCs kapang niji pusipu are la VDCs pen ke Karbi Anglong arat ke lake chingthurung de la pen ke la so VDCs ke lake already kwan lo ne aningkan ben da VDC chairman pudo itu mar julong bom mati kupi la hola da ke claim ke matro corruption bena bhere jata be lasi la so puthake ni tum opposite lake kroy masi unil lake VDC ke 1986 benta nang dubong lasi nili ethela ma ko puthung tum bangke la lo ke damtang hot Karbi Anglong rong saramai along isi amai hala suhuta EM surjorong farning je lo je VDCs ke non emergency direct financial ke en afan possible nilitum pudaming tung ke amen ke en chop jas pulutang de nili pudam kang tung jongsi amen ke en chop afan pulutang de lake Karbi Anglong ke jor lo nili pudam kang tung lasi jongsi amen pe nivek ji pulutang de traditional village development council vek nang ji lapen ke jongsi la claim pulutang de ko an ma prang ke dam tanga chesong lan su se ahir do saga ka chesong bang ethek pon long pu nili jong pachini lo alam hadi la suri ila yem gining di son tu la nali tu ki hang bang ke pa picheti stala pa prang pula dia sala pa plain ti su la ke controversy ke banji fan la pen ke munir han confusion ke banji fanan choda the pa pichet pa prang chat pola ma vela the VDC sa system yok sida ke form lo pulo tang te already financial bang po hala so aflo ke bang loge lo pulote la da bang ke development na system hala bang si doer pola men masi peni unelo traditional system masi claim masi uneder lasi lake kaning je tap lo la pen ke rada pan kapamang huji fan se kabori pon ini datara langsung lo demonstration lo Karbi rong saramai pe mari tumban rangsi kerangke kote don ta choro paji lo pado kasi pini ni tumda tara langsung lo demonstration gitu padang te hok pet bang ni tumda senson sing ti part long si do ji lo si tame hoda ki do thak adi mawar sai ini ajoni sini tumda tara langsung lo bang angkok lo asila so kitu na ko puthak lo pelo ili tu ningkan ya ke anbag dolo traditional village development council la puthak
nang kachi song bom wang bom lo te wai pis tame da Thomas Council la hin pen nili tung ke dam tang indeng ke thom bukulia along tame rong asaramai nikan seramai lo tame alang li siem Turiam sar tame Karbi Anglong along bangke 60 dollar bangke la bangke Traditional Village Development Council si Sengpo Lapen alang itum la so pe chunya pas tame da komiti da sengelo te wa bis tame hala komiti ke sengta la so akam pen ang tandam si ke dam tang 25 Agosto chikulong emergency datum session dolo chipa passport loje non ladak Thomas Council aro kedo nalang bangke new VDC pusi alang li irpolo lason thakta VDC bangke 96 bansi nang senglo has 96 bangkala bangke CDC pulo lapen 2001 bangke VDC pulo lasi laso VDC pen CDC nona ke kilar tu bangke new VDC pulo stamela dak thanga ke prek tawe lapen ke dak la solo bangke radatum dak ali ke longi thangata longli lake matro political ale benefit inut bahine dalali tum tolongi bad baki an ke kidukelak rongangso dak kacinturi awar saida longune lapen hili tung ada ni kebak dolo ni tung la sobrak ke protest news ahawar tin ben tapilo lancho dagaliang la song bong jong si la chi trote puludang te pini dak daga mai same hili tung dak ongdung rongasar tumpen isia lam thei baklang lo jong si mu la ning korapho September lapen thongke banian jong si Thomas Council thang jong si dak la so puthak che chi trote lapen la so puthak jong si klar dak pen rada phan nang pachini ne pulote ni tum traditional aron pen bong chin bong program nam ta punang kok tai nasi pini dak chi parai lo lapen nasi ongdung Karbi Anglong rat asong tin khai tin same la song bong traditional la village council bangke pechuna petpo pusi anu tin manda chuning ripen lasi la so puthak ni tumbong chin bong krok same ki chok che ban sili tung taramji aja kong do ko tung klem klep pulo dangte hala so puthak ani si monili tungke la so CDC pudak bangke VDC pudak bangke ni tumangke ra ching thuru ne la pengi ne tumnang ne uri tumang bom menang chi song lo la pelan vet puru dangte awe rap lonang la pengela so VDC bangke nang ne jongjung la pan tangkam baha dong sikat ki wan ji phanchot pulo dangte dak ni tum Karbi rong saramai be bengle tum ke jikrol ju te la pen tum ji song bom ji la pen ke kaddo ga be same la so nang chi orang chi chandi phan sini tum anu tin don me ka rong ruk long do an ke thegere lunse pol lunse pi abang pu abang pi tu an same an so senang cerap na jitu di bansi ang tu mana chuning rilo lapen la bong chin bong krok ki puja hot bangke lake anu tin sitame nang itu ke chok che bansi patam pi nanji jakong do tu mang si klem kle po bang po si itu hokji lapen ini tu ado ka be phale patang pli dagali lapen ke nai tu Karbi Anglong akhai tang jobat lamaki Orom puthi pen daglok hawar hapat elamaki reng dog reng mi lapen pacham eji phan pe tu beri bansi naso puthak sini tum chi songbom lapen naso puthak porsi ni tum bong chen bong krok tapuji chok che bangle apa pachim horda lapen ke la sobra pudalo budang te mo aja kong do tu ki klem un aja kong do tu abang pitum si adai tu chenang pulo jakau do awak kai ke dong ya pampi rong atara mental jina tu pampi kita rong mekar kido ana pamta na pampi lo lagi ala almu de petang ni pau la so puthak bang ni tu chi song pen bang bom don an ni kan kem lo sitame alang litum pan same litum sa Karbi rong saramai bangke party bolang bathe the la rong sa tu mane ke CPM la do ta hai mane SCC do ta hai mane BJP do ta hai mane Congress do ta hai sitame ka chi song alam the long bang la bang ki sibet
lapen ke nitum tingki cithan cimum bo claim bom lo lapen model rabil tame alang nitum ki piateng pen alang nitum ta sonselo chairman bang ke Elvin Tiron sar selang ditolo si alang nitum mang nitum anak than lo je la so haru bang ke claim bom lo pusi alang din bang lang lo te wo phis ta me hini pen la so ke to ko an lene tane tu megni ban theklong le sitane le tum alang le tum tame je yem councilong to prong EMCM si tum asame rada phang chong thui the pu lapen hok si claim pu si ning the pen si alang le tum anta batai sitame apiting long tane tum aluhi chu phapon lapen ke alang tum anta ni tum thang ke pinrem tawe pinian da ke pinrem ave lapen amtina Karbiang lo arat kido abang bu na atumhan thekere abang bu abang pi lungsi pi atumanan dan iltum hangnat kipenan alam tawe lapen pu ponpe lapen ke lason hak taksi arang litum tame rada farman joy ki wang apasi klem ponji puning thepensi alang litum han dan iltum an chisong bom tame thangna raking no kipenan thang tawe lapen ke alang litum han tame jong si klem melo puru dangte anso se nam hirjumi da padonang sitame rengdok remi Karbiang long khai phan ke anu tian bang putin ta ar pudok